Hebrews chapter 12 verses 1 and 2. Masara kanyon kakabsat, nakipagbasa kayo kanyak babaon kalagitimat matayo. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Father God in heaven, nagyaman kami apo itiray tingagundaway. Nagyaman kami apo nalpasan nga naibasa dagiti sasom apo iti nagtitingaan tunggal maysa kada kami apo nga dagiti nga sasom isudat man to inspirasyon kara kami nga dagiti nga sasom isudat taraon mi apo nga na espirituan tapnon bumilog kami umingal kami apo nga serve ken ka o Dios. Apo dawaten mi apo ti panagtrabaho mi ti kaunggan dagiti puso mi manakabalin nga Dios. Agtignay ka apo ti nagtitingaan tunggal maysa kada kami kabayatan kari apo nga dundungun mi dagito nga som. Kat apo Diyos tarigagayan mi apo ti panagtimot mo apo ti kaunggan dagiti puso mi. Tarigagayan mo apo Diyos ti revelasyon apo nga itud mo kada kami ti dahito nga aldaw. Kas kabayatan nga dundungun mi dagiti som. Magikatugaw ka apo Diyos tunggal maysa kada kami. Kat dagiti matami nga na espirituan malugtan. Dagiti lapayag mi malugtan o apo iso nga sumlukan dagiti nga sasom. Kat dagiti nga sasom kari apo agtalinaod da kadagiti puso mi. Tapno ni suda ti gabay mi kalasag mi apo Dios nga makipag nakin kay titunggal minutos nga glabas iti biyag mi. Agyaman kami apo ti panagtatrabaho kada kami apo despite kadagiti adu nga pagkurkurangan mi. Tapno dawaten mi apo tinananayo Dios nga panagtrabaho kada kami. Panagikadam kada kami. Panangidalan ti Espiritu Santo mi titunggal may sa apo. Uray pati anak mga sarima po iti dahi tingal daw. Ilingod na kaapo iti krus ni Kristo nga naibisayo iti bantay kalbaryo. Katuwa po Diyos ti balege miso kadi apo ti makita tunggal maysa kada kami. Agyaman kami apo Diyos ti pamulot mo apo kasapulan mi ti dahi tinga gundaway. Bendisyonam dagiti nga saom. Babon tinagan ti Ama Anak iti Espiritu Santo. Dinawat ko amin dagitoy. Amen. At nun paluwak da ito yung ipakisarita kada kayo iti kastoy. A Christian race. A Christian race. Manipo dito da ito yung aldaw kakabsat. Matandaanan nyo kadino kaano yung indatong tibiyag yung kanya po Jesus. Manon nga tawon tayo agserserbikin niya po Diyos. Anya nga tawon, DJ panangawat tayo kini Apo Jesus, kas manubutin mangisalakan tayo, wala sinot makatandaan. Siya kinikwa, 2008, Mayo. May 2004. Mayo, July 3 to January 3, 2004. Siya inawat ko ni Apo Jesus in the taon 1989, October 20. October 20, 1989, it's almost 32 years in serving the Lord, but I am almost in the stage of learning, in the stage of motivation, in the stage of DJ mapadakkel, dumagdagdag the relasyon ko nga nanay kini Apo Dios. And I was baptized in the Holy Spirit August 25, 1995. Sinot makatandaan ka na kayo. Dagito nga pagting kakabsat it very important, di ba? after 5 years, hindi natanggap Holy Spirit. Hindi niya Bible School. And I was baptized for 3 days and 3 nights. I experienced the presence of God, how the Holy Spirit moved in my life. But after that, the trials comes. Diyan ngayon may dagiti adong bagyo itibiyag kakabsat. Kaya madadayang niya po Diyos na iti panaglabas ti kawan kung dati o kailangan na makipagpagnagin ko na manidayang kapo. Iti biyang ti may sa nga Kristiyano kakabsat kat nangyari iti may sa nga karera. Nga adda dagiti umun-una, adda dagiti maud-udi. Yan nga sawan,
may adda ti umun-una nga mamati, adda mo dagiti maududi. Ngaminton umay ni Apo Jesus, adda ti umun-una nga mabalin nga dayjay naududi nga namati ket isut umun-una nga alaen ni Apo Jesus. Vice versa kakabsat. Kasta ti biyag ti maysa nga Kristiyano ket addamot dagiti dadduma nga magkipagpagna kini Apo Dios na sa kalagitnaan ng laban ay tumitigil. Sa kalagitnaan ng karera ay humihinto dahil yun ang mas pinili na lang gawin. Dahil sa akala nila, dahil sa maraming pagsubok, dahil sa maraming obstacles sa mga buhay natin, challenges sa mga buhay natin na darating, parang hindi na nila kaya. Nawala yung tiwala nila sa Panginoon, kaya sila tumigil, kaya sila huminto sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. But as we run the race as a Christian, mani po dito'y teksto tayo kakabsat, at dagiti makita tayo dito'y nga banbanag, nga aramidon tayo tapnon iti kasta, mapagbaligyan tayo, wano agbalin tayo nga nabaligi, kas makipagpag na tayo kin ni Apo Jesus. Umuna ko na dito'y, let us throw off all the hinders. Mabasa ijay verse 1 kakabsat. Let us throw off everything that hinders in the sin that so easily entangles and let us run with perseverance the race marked out for us. Masapul nga ikaten tayo, tanggalin natin lahat ang alam nating hadlang sa gabal sa ating mga buhay para makapagpatuloy tayo sa ating gusto nating gawin para sa Panginoong Diyos. Amen? Anya dagiti nga banbanag nga mangted iti lapod, mangted iti tubang, tapnon iti kastakot makapagpatuloy tayo nga makipagnaw no makikarera iti panagserbi ken ni Apo Dios. Umuna dito'y punana is a sin. Maysa nga lapod, wenno maysa nga tubang kanya tayo tapnon no saan tayo nga makapagpatuloy enggan nga maturpos tayo iti tulpuson tayo kakabsat kat iso daytoy basol. And as we run the race, kailangan at dapat nating tanggalin ang kasalanan na nakakabit sa ating mga buhay. Amen? Diba nakipag na kini Apo Jesus, saan tayo nga mabalin ti makipag na kini Apo Dios, no adda dagiti basol nga nakakabit iti biyag tayo. Adda dagiti basol nga awit tayo kakabsat. Kasi no saan tayo nga ikatinda kita nga basol, saan tayo nga mabalinan ti makipag na kini Apo Dios. May kadwa ko na dito'y doubt. Bilang isang mananampalataya kay Kristo, dapat nating tanggalin ang doubt sa ating mga puso. Amen? Ito yung mahirap kung minsan. At no daddumakat ko na tayo nga agtalog tayo kini Apo Dios nga ahanlat ta nga maikat dayjay numaminsan ket adalat ta dayjay doubt. Numaminsan kung meron tayong ipinagpray na isang bagay, dapat nating i-claim ang positibo na sagot. Pero minsan ang sinasabi natin, ano kaya sasagutin kaya ng Panginoon yung hinihiling ko? Sasagutin kaya ng Panginoon yung dalangin ko, di ba kasjay? Dadagiti ka kasjay. Awan ko iti doubt kadagiti puso tayo nga kun kuna nga mamati kin ni Apo Dios. No patyam nga ni Apo Dios kus ito ti Dios nga si bibiyag nga pagserserbyam. No patyam nga ni Apo Dios kun iso ti Dios nga nangaon kin ka manipod iti basol, masapul nga rudmet nga ikatuntew dayjay panagduadwa manipod kadagiti puso tayo malaydayaw iti Dios. Huwag tayo yung maging doubtful Christian na katulad ni Tomas. Yeah? Nga jakpati, jakkita. Jakpati, jakkita. Nuhan tayo nga makitan, nuhan tayo nga patsinan. So, ibig sabihin, nuhan tayo nga makita ni Apo Jesus, saan tayo nga patsinan? Kakapsal. Ngam, kuna ni Apo Jesus nga nasa isaya at diyay mamati nga di na pa'y nakita, ngam diyay mamati nga nakita na. Isuwa saan tayo nga nakita ni Apo Jesus, ngam patsyon tayo nga adda iso na. Saan tayo nga nakita ni Apo Dios, ngam patsyon tayo nga adda itinagtitangaan tayo tiday ito lumundaway. Amen. Amen. Iso nga, akas agtultuloy tayo nga makipag na kini Apo Jesus kakabsat, saan tayo kumanga managdwa-dwa, kadagiti banbanag nga kari ni Apo Dios iti tunggal maysa.
Tawan ti uray may sa nga karini Apo Dios ken kakin kanyak nga saan na nga aramiden. Awan ti karini Apo Dios kadagiti suami nga kamatalat ken kuana nga saan na nga aramiden kakabsat. Isu nga ikatuntew da jay dwa-dwa kadagiti puso tayo. May sapay dati fair buteng. Ngay di may isang atleta kakabsat, saan kuma nga managbuteng? Awan kuma di jay karirik na nga managbuteng kenkwana. Iti daytoy sitwasyon tayo may isang ehemplo, iti sitwasyon iti agdama nga saan pailangan na ikat daytoy COVID. Iti sasangbay ti COVID kakabsat, ditoy tayo nga makita nga dagiti tao napnuanda iti buteng. Iditoy tayo nga nakita nga dagiti tao napnuanda iti buteng, gapu iti amak da nga posible nga mapasamak gapu iti COVID. Ngam kas agserserbe kini Apo Dios kakabsat, nga patyan tayo nga ni Apo Dios, kat saan na tayo nga baybayan, saan tayo kumangarudmot nga paabak iti buteng, iti aramid, iti kabusor, iti aglawlaw tayo manaydayaw iti Dios. Saan tayo kumangapadaig, saan tayo kumangapaabak, iti buteng, nga isuday to'y buteng, kat isuday tati may nga wipon ni Satanas, tapnon ikatun na di panagtalog tayo kini Apo Dios. Iti buteng kakabsat kat may nga wipon ni Satanas, tapnon da di doubt kat mairamot kadagiti puso tayo. Ngam saan tayo kumangapalubusan kakabsat, nga daytoy buteng kat isut mangituray kada tayo. Nga daytoy buteng kat isut aghari kadagiti kaunggan ti puso tayo. Agsipod taammo tayo kinpatyon tayo. Nga ni Apo Dios kat isut proteksyon tayo, isut kalasag tayo kakabsat. Isut mga bong kada tayo, and He covered us under the shadow of His wings. Amen. Nga maanamot nga kayat nga sa uwan nga gaputa patyon tayo nga ito daytoy COVID nga namot nga kad nga sa uwan nga gaputa patyon tayo nga protection na natin ni Apo Dios ket saan tayo moten nga sumunod iti protocols. Saan namoten nga kayat nga sa uwan nga haan tayon nga aganad. Saan namot nga kayat nga sa uwan nga aramidan tayo latan di kay kayat tayo nga aramidan. Ngam kas maysa nga agumindag, kas maysa nga netizens kakabsat, masapul tayo ti agtulnog iti gobyerno. Tayo suday ta ti uray pati na santuan nga surat, kat datayo nga mamati kini Apo Dios, saan kumanga dato ti kang runaan nga kasukiran, nga agtulno nga iti gobyerno kakabsat, ngam datay kumadag iti tao nga agtulnog iti inyaman, nga policy wano law nga itnag iti gobyerno kakabsat. Biblikal dahil nga masapol ti panagtulnog tayo iti gobyerno. Isi nga patyon tayo man kinsaan dahil COVID nga makunkuna, masapol mat nga agtulnog tayo iti protocols iti gobyerno madaydayaw iti Dios. At damot nga min dagiti piloso kung nga puno saan da nga patyon ti COVID kat ali sige aramidin dan jay kay kayat da. Which is saan mo't nga nasaya at nga ehemplo kanya tayo saan nga mabalin nga aramidin tayo dayay kas makipagpag natin kini Apo Dios. Uno kas may sa nga Kristiyano agsipo tara tayo nga Kristiyano kat ulitek man nga kunaan da tayo ti letra nga basbasangon dagiti sanpay nga namati kini Apo Dios. Katamuyo da jay papel, da jay kupon ban kakabsat. Makita tayo jay kupon ban ket nalinis. No once nga natuldukan iti black diay, anya ti makaala iti attention tayo. Diba da jay tuldok nga black? Maawanan da jay puraw iti aglawlaw. Ngam da jay pakaipukusan ti attention tayo ket da jay black. Hasta ti kasasad tayo nga pun kuna nga mamati kini Apo Dios. Basit lang nga panagkamali. Dahil jayon ti kikitawan dagiti tattao. Dahil jayon ti pangbabalawan da kadati yung agkunkuna nga mamati kini Apo Dios. Sandan nga makita, dagiti nasayaat nga naaramid tayo. Sandan nga makita, dagiti nasayaat nga nagaponan tayo iti naglabas. Ngam no anya diti nagkamalyan tayo, isun ti makikita dagiti sabsabaling nga tattao. Isu nga ikatun tayo ti buteng kadagiti biyag tayo kasagserserbikin ni Apo Dios. Kat kabayatan nga ikatun tayo kakabsat masapol ti panagtulnog tayo iti agturay iti ili madaydayaw iti Dios. May sapay nga hadlang wenno may sapay nga tubang kakabsat nga isut manglapod kanya tayo iti panagpatuloy tayo nga agturong iti
Ba nga kaya tayo nga papanan, iso da ito'y bitterness. Amoyo da dyan pariya, bitter. Napait ng naimas, di ngamin. Yeah. Napait ng naimas na sustansya pa. Yung nuti bitter, kat isok ang dati puso tayo, ay kat medyo hanan nga normal di ay. Hanan nga normal itibiyang tayo nga tataw. Iso nga kabayatan nga nasako pa'y kakabsat, da dyan bitter, so katan tayo iti sweet. Tapnon da dyan bitterness, agbaling nga sweetness. Di ba? Yeah. So nga, ikatundaw dagiti bitterness, kadagiti biyag tayo, kas agserserbi tayo kini Apo Dios. Ngam sukatan tayo iti sweetness, maladayaw iti Apo. Amin dagito'y kakabsat ti basol panagduadwa butang ken bitterness, kat may sa dagito'y nga saan nga mabalinwan no sa ahadlang nguno tubang kanya tayo tapnon mabalinan tayo ti agpatuloy nga makipag na kini Apo Dios. Kat tapnon mawayaan tayo kakabsat, nawaya tayo nga makikarira iti ba nagserbi kini Apo Dios. Nawaya tayo nga agpatuloy nga mangidayo kini Apo Dios. Nawaya tayo nga mangipatuloy nga agserbi kini Apo Dios. Nawaya tayo nga mangipatuloy nga agrukbab kini Apo Dios. Dagitoy nga banbanag kakabsat, katan tayo iti bihag tayo madaydayaw iti Apo. Kat mawayaan tayo, kat ijay nga adan tayo ti wayawaya nga agdayaw kini Apo Dios. Adan ti wayawaya nga napnon iti rago kinragsak, manipod kadag iti puspuso tayo madaydayaw iti Apo. Diba no, nadagiti problema tayo tupay, kat medyo narigat ti agdayaw kini Apo Dios ni ngamin. Kasla nadagsan da jerik na tayong agdayaw kini Apo Dios. No adu dagiti problema nga awit-awit tayo. How much more no dagitoy nga banbanag tinakakabit iti biyag tayo. Saan tayo nga mawayaan nga mangidayaw kini Apo Dios. Kat no manawaya tayo nga mangipukaw iti hallelujah. Kat no nawaya tayo nga mangipukaw iti praise the Lord. Ikaton tayo dagitoy nga banbanag iti biyag tayo. Kat ijay nga makilaban tayo, maadaan tayo iti nawaya nga gundaway, nga makikarera iti panagserbi madaydayaw iti Dios. Adamay sa nga babae kunana ditoy nga mapan iti sa bali nga lugar. Kat daytoy nga bakat, daytoy nga babae adu dagiti awit-awit na iti kasa magmagna isuna napno ti bagina iti korporantong. Kat iti kinaado ti awit na nagsen unay na bandugan nariknana iti bannog kat ijay nga nagsardeng na ginana isuna. Kat kabayatan nga agin inana, ijay na nga nakita, ijay na nga na-realize apay nga dagiti saan nga importante nga banbanag kat aw-awitin na pay lang amin. Kat ijay nga napanunot na, ijay nga indesidir na, nga dagiti awit-awit na nga banbanag nga saan nga importante, dagiti awit-awit na nga awan serbi na kakabsat, inbati na, inbulong na, kat ijay nga nalaganan, ti panagna na madaydayaw iti Dios. Hasta kumat aramidon tayo kakabsat, nga dagiti banbanag nga saan nga makayayo kini Apo Dios, nga adda kadagiti bihag tayo, katan tayo, iwagsak tayo, ibati tayo, kat ijay nga mawayaan tayo, nga agserbi kini Apo Dios nga agtultuloy madaydayaw iti Dios. Agsipo ta ulitot nga kunaan, nga saan tayo nga mabalinan, ti makipag na kini Apo Dios, and at the same time makipagpag na tayo iti lubong madaydayaw iti Apo. Masapul nga pilyon tayo, DJ turungan tayo, DJ pakipagnaan tayo, masapul nga desidiran tayo, na makipag na tayo bakin ni Apo Dios, wano makipag na tayo, iti daytoy nga lubong kakabsan. Katkas kunak na tayo, tapno nawaya tayo agserbi ken kwa na, nawaya tayo nga mangidayo ken kwa na, nawaya tayo nga agrokbab ken kwa na, let us throw off all the hinders in our race, kakabsan. May kadwa ko na dito, run with perseverance, patience, and endurance. Nga magkitaray tayo, nga sumalisal tayo iti taray, nga daan iti napursige, na anos kin panagiturad, maraydayaw iti Apo. Kabayatan nga agserserbi tayo kini Apo Dios, nasaludsod tayon ba iti bukod tayo nga bagi, anya tigul ko nga agserserbi kini Apo Dios. Ngay ti dahil nga gundaway sa ludsod kada kayo, anya ba tigulyo,
apay ngagserserbi kayo kini Apo Dios. Anya pa dayjay gulyo apay ngagbasbasa kayo tinasantuan nga surat. Anya ti gulyo apay ngagkarkararag kayo. Kas agserserbi kini Apo Dios kakabsat, tigul tayo kumakot isu dayjay to finish the race and to reach the finish line. Naturpuson tayo dayjay pan nakilabakal tayo kat magunudan tayo wano madanon tayo dayjay finish line isu nga agururay kada tayo kakabsat. Naminsan nakutak kadya tayo nga iti tagumpay wano iti badlegi ket adu dagiti pagdaanan tayo kakabsat nga sakbay nga magunudan tayo iti balegi adu dagiti umay nga trials nga mashapol nga lasaten tayo pay ket no maminsan baka dapat igundaway nga ma-fall down tayo ikas agserserbi tayo kini Apo Dios maminanok nga kunahan nga tibiyag ti maysa nga Kristiyano ang buhay ng isang Kristiyano ay hindi hallelujah lang hindi puros hallelujah lang pero ang buhay ng isang Kristiyano ay puno ng pagsubok. Ang buhay ng isang Kristiyano ay kasingin tayong dagiti adu nga padas iti daytoy nga biyag. Kano apay nga palubusan ni Apo Dios nga mapadas tayo. Agsipod ta ditoy tayo nga mapatibker. Iti pamati tayo kini Apo Dios. Ditoy tayo nga mapatibker. Iti panagserbi tayo kini Apo Dios. Ngam iti panagna tayo mabalin nga dagundaway nga ma-full down tayo. Nga iti panagna tayo mabalin nga dati gundaway nga maitublak tayo kakabsat. Ngam no maitublak tayo bumangon tayo. Amen. No maidalib ka, haan kan nga agyan idyan na kaidalibam ngam bumangon ka. Tapnon ay tuloy mo manan iti magna. No maidalib ka manan, bumangon ka manan. No maidalib kan tulata, bumangon kan tulata. Aging ga nga madanon tayo, dayjay kayat tayo nga danunin kakabsat. Tano na idalib ka, kung nagpatinggakan, ijay nagdalupisakan, ijay ikataan mo nga madanon, dayjay kayat mo nga danunan. Iso nga no maidalib, masapol nga bumangon, kat ituloy manan iti magnaaging nga madanon, dayjay kayat tayo nga danunan. Kasi di pa nagserbi kini Apo Dios. Tano saan tayo nga ramidon, saan tayo nga madanon, dayjay finish line kakabsat. Iso nga kas as we run the race, let's run with perseverance, patience, and endurance. Agsipo dati Kristiyano kung saan nga linaingan dayta kakabsat. Saan nga linaingan ti may sa Kristiyano ngam da relasyon tayo kini Apo Dios. Kaya tapusin natin ang ating inumpisahan hanggang marating natin ang dulo kung saan naghihintay ang gantimpala ng bawat isa. Amen. Diba nagbayat nga panunutin kakabsat ni iti pan nakipagpag natin kini Apo Dios ket adda korona agururay kanya tayo. Mabalin nga crown of righteousness, crown of life, crown of lunya pa dagiti corona so ngayon karini Apo Dios para kadagiti mamati. Ti maudi kunana dito ti maikatlo, let us fix our eyes to Jesus. Mabasa tayo dyan, verse 2, iti text 2 tayo kakabsat. Let us fix our eyes to Jesus. No agtaray tayo kakabsat, kat dyan mata tayo, kat nakasentro ijay right side uno left side. Anya nga tati mangyari. Kakabayatan nga agtartaray tayo, kat dyan mata tayo, kat nakapokus ijay right side tayo uno ijay left side tayo. Anya nga tat mapasama kakabsat. Mabalin nga maidalog tayo. Mabalin nga matumba tayo kakabsat. No saan tayo nga nakapukos, ijay pagpagnaan tayo. Kastamat lang tibiyag tayo nga kung kuna nga mamati kini Apo Dios. No iti pa nakipagpag na tayo kini Apo Dios. Kat dayjay mata tayo kat nakafukos iti daytoy nga lubong. Nga daytoy nga lubong kat napnuan iti basol. Napnuan iti discouragement. Napnuan iti disappointment. Anya nga tat mangyari kakapsat. Maitublak manen. Maitublak manen. Isu nga iti pan nakipag na kini Apo Dios. Masapon nga dayjay mata tayo kat nakasentro kini Apo Jesus. Masapon nga nakasentro kini Apo Dios. Adaman mag-ada dagiti
Ada dagiti dagduma nga nga no kapoy da iti pa nagserbi kat papasulong da nga di kadwada nga mamati. Well, papasulong da di kadwada nga makigimgimong. Kaha makapadismaya mo di kastoy mo't ugali na kastoy mo't arabidon na. Makadiskaris mo't di ba? Ngam ti pa nagserbi kini Apo Dios kakabsat. At daman makita nga pakababalawan ti may sa nga kapsat, saan pa magpukus ijay? Tanoy jay kang nagpukus, sikang tinayawawan. Yeah? Iso nga ti pa nagsurvey kay ni Apo Dios, masapul nga agpukus sa kay ni Apo Jesus. Let us fix our eyes to Jesus. Nila kay pukot isot nakaisot, nagsabi nga na dahil ti pa nagsurvey kay ni Apo Jesus. Inkito na di jay mata na iti sa bali nga tao, saan na nga inkito jay mata na kay ni Apo Jesus. Saling nga ita saan pa nga nagsurvey. So nga kasta dagiti aramid dagiti daduma. Ngam palagip ko kanya tayo amin dito yung algaw. Nga saan tayo kumanga agfocus iti kamaliti sa bali nga tao. Nga mag-focus tayo iti relasyon tayo kini Apo Dios. Ag-focus tayo kini Apo Jesus. Nga isot mang tungpal iti pamati iti tunggal may sa maraydayaw iti Apo. As we run the race as a Christian, fix our eyes to Jesus because He's waiting us at the finish line. Iso nga agpukus tayo nga makipag na kini Apo Dios, agsipod ta ni Apo Jesus at da ijay nga mangururay kin ka. Ngayon tong dumteng ka ijay nga sumangpot ka ijay ti ima na nakadda nga nakasagana nga mga rakop ken gakot kunana na imbag nga adipen. Amen, di ba? So nga saan tayo mag-focus kadagiti banbanag diti rabaw iti daga nga mag-focus tayo kadagiti banbanag sa dingato. Sabi ko na ni Apostol Pablo iti Colossians chapter 3 verse 2. Set your mind on things above, not earthly things. Kada dinay ko na nga kanta nga, don't look down, don't look around, just look up, up, up. Nga no sinod adadi up, iso ni Apo Dios. Iso nga san tayo nga ikita dagiti mata tayo ti kadagiti banbanag nga dahiti nga biyag kakabsat ngam ti mata tayo ikita tayo tagsipod ta iso dayta ni Apo Jesus laeng timang tungpal iti pamati tayo no ikita tayo dagiti mata tayo taglawlaw tayo saan na tayo nga matulungan dayta kakabsat nila ang Apo Jesus iti makatulong kanya tayo manaydayaw iti Apo. Amen. Ada may isa nga istorya nga lalaki nga dahito nga lalaki kat nakilumba iti taray. Nalaing nga pardas dahito nga tumaray. Nga bitihan nga mapakpakadaan nga pagteng. Idi ad nakatingadan ijay ground nga pagtartarayan ta kakabsat na itublak. Kat namin ano nga daras piman nga sinubukan na nga bumangon ngam saan na nga nabalinan. Agsipot ta mabalin nga nasakit ijay saka na nga tumakder kakabsat. Ngam idi nga nakita ti Amana, ni Amana kakabsat, inarayat ni Amana. Kat ni Amana tinulungan na nga ti Makder. Kat ijay nga nakatakder da ijay nga anak. Kat nakila, intuloy namanan, ti pan nakilaban na iti lumba. Saan man nga isuna ti imuna, ngam nadanon na. Dajay finish line nga masapol nga turpusen na kakabsat. Manipod iti dahil ti nga gundaway kakabsat. Kunak manen, nga adat tempo nga mabalin nga ma-pull down tayo ti pa nag-survey. Adat tempo nga may tublak tayo ti pa nag-survey. Gapo ka dagiti aramid ti kabusor iti aglawlaw. Gapo iti aramid iti lubong kakabsat. Ngam naglagipon tayo, nga ni Ama tayo nga nailangitan. Ti ima na adda nga nakasagana, nga mangigawat kanya tayo. Inton tempo nga may tublak tayo. Katijay nga kibinin na tayo. Itagay na tayo. Tapno iti kasta makatakdal tayo. At makapagpatuloy tayo manan. Iti pa nag-survey ken kwa na. Saan tayo nga liplipatan kakabsat. Nga kasta ti panagayat ni Apo Dios. At daman gundaway nga may tublak tayo. Ngam ti ima ti Apo. Saan pa'y nga napababa. Tapno igawat na kinkakin kanyak. Kat kibinin na tayo. Itakdar na tayo. Katijay na makapagpatuloy tayo. Itipan nakipag na. Kinkwa na madaydayaw iti Diyos. Aging nga maturpos tayo. Jay tarayan. Iso nga turturposan tayo madaydayaw iti Diyos. Ayayaten nga kakabsat. In our race of faith, we look to Jesus as our example. Nga iti pan nakitartaray, iti pan nakidangdangadang tayo, iti pan nakipagpagna tayo kay ni Apo Dios.
Kitaan tayo nga ehemplo ni Apo Jesus kakabsat. Example of trust in God. Kitaan tayo ni Apo Jesus nga kas ehemplo tayo. Iti panagtalog kini Apo Jesus. Example of commitment to His will. Example of prayer. Example of overcoming temptations and sufferings. Example of loyalty to the Father. And example of seeking the joy of completing the work to which God called us, Maredayaw iti Diyos. And look to Jesus, the source of our strength, love, grace, mercy, and hope. Nga ni Apo Jesus lang di paggapuan ni tipig saan tayo Maredayaw iti Diyos. Saan tayo nga mabalin, saan tayo nga mabalinan, nga i-produce ti sarili tayo nga pigsa kakabsat, ngam ti pigsa kat magapo, kini Apo Jesus Maredayaw iti Diyos. Hebrew chapter 4 verse 16 kunana, let us then approach the throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Maredayaw iti Apo. As we run the race as a Christian, ulitin ko na and for us to reach the finish line, let's throw off all the hinders in our life, sin, doubt, bitterness, and fear. Let us run with perseverance, patience, and endurance. And let's fix our eyes to Jesus, the finisher and perfecter of our faith, because Jesus is waiting us at the finish line, Maredayaw iti Apo. And if we finish our race, Jesus will tell you this: well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things, and I will put you in charge of many things. Come and share your happiness. Di ba, imagine tayo takunaan ni Apo Jesus kanya tayo kot na imbag nga adiban. Sumret kakit makipagragsa ka kanya. Di ba, nagmayat nga imagine kakabsat, nagmayat nga i-meditate dahito yung akari ni Apo Diyos. Marami man ang challenges, trials, obstacles na ating haharapin. Don't focus on this situation. Don't stop serving the Lord. But let's stand firm to run the race hanggang marating natin ang dulo ng kapayapaan. Hanggang marating natin ang dulo ng buhay na walang hanggan. Madadayaw ni Apo Diyos. Iso nga saan tayo nga paabak kadagiti problema, saan tayo nga paabak kadagiti banbanag nga dali tayo rabaw tidaga, nga magtakder tayo, nga agbalintay kumanga natibker, nga mang turpos iti tarayon tayo, iso nga isagana ni Apo Diyos madadayaw iti Apo. Iso nga dawatik nga tumakder tayo tiday, tinga gundaway.